Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase etu Lotobi village te, aru etu mati tu etu ekdom bhal mati, farmland kuribole, ekdom privacy maintain kurina, tension nathaki na, aram para relaxing mode para bohibole jaga. Fishery ekta ready made pai jabo, 1 bigha nishina ase, 1 bigha olop para napunche. Aro etu pani kheti 1 bigha adha ase, aro remaining tu pura kiman hoi jabo koile tu around 7 bigha nishina upland ase, 7.5 bigha nishina. Aro rasta tu etu ahibo de, direct yate jaise koile tu etu Lotobi bazar punchi jabo, Lotobi bazar osor te ase. Tu etu tu mati tu 10 bighas de, tu square feet te kiman olai koile tu rupees 80 per square feet de. Bamboo bi ase, bamboo bi bishi ase, ghas khan bi ase na, pani kheti bi ase, fishery ready made ase, aro etu ghas khan bi ase. Etu firewood na, borta ase, 10 bighas. Tu etu per square feet rupees 80 per square feet, 10 bighas te de. Tu 1,44,000 square feet olai. Tu rupees 80 per square feet kurle tu total te rupees 1 crore 15 lakhs 20,000 olai. Rupees 1 crore 15 lakhs 20,000 rupees olai. Tu minimum sell de, apni khan poisa thakile tu ekbar para dui pura adha bi lobole pabo. Etu tu 10 bighas olai. Tu poisa nai koile tu apni khan la budget hisab te first come first basis te di dibo. Upland lage, pani kheti lage, fishery portion ekla lage koile bi rate tu same na. Hoile bi tate plus minus kori dibo. Kinia time te ahibi. Hoile minimum purchase tu 1 bigha kinibo lagibo. That is 14,400 square feet. 1 bigha minimum kinibo lagibo. Tu 1 bigha kinise koile tu rupees 80 korise koile tu rupees 11,52,000 rupees olai de. Moi description te sob dali dibo. Pani kheti bi ekdom tate ekdom sundur pani kheti ekta ase. Naja hoi jabo. Video lamba hoi jabo na. Hoile moi fishery khan tu dikhai dibo. Upland duita ase de. To apni khan eni imagine kori lobi. Pani kheti tu 1 bigha adha ase na. To fishery adha bigha nishina ase, aro remaining tu pura, aro back side te etu mati enka kurina circle ase na. To circle hoa time te tate back side te tu ki ase koile etu nala khundi di kena ase de. To has bi eman moja para pani kheli ase. To apni khan farmland kuribole bishi bhal hobo. Mati tu dangor ase. To apni khan kina time te aha time te bhal para measurement kurina di dibo. Fishery bi etu ase de. Oi. Mas pali kena ekdom mas dangor dangor hoi kena, aro etu tu nala ase. Aro etu upland khan ase. Around 7.5 bigha nishina ase. Ini 7 bigha kobi. Etu ase. To minimum 1 bigha kinibo lagibo. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Oi. Etu farm ekdom farmland sapna dekha khan na. Etu has, murgi, sagoli, gahori, aro guru bi paile bi aro Dimapur te dudh supply kori thakibi etu kobo. Has bi dali nishina ase. Ajikali has bi enka te 500, 600 ase. To jungle te palile tu apni dana bi kini kena dibole khan nai. Jungle te borta kira, sakra, mokra, pani kheti te khabole paribo na. Aro etu opor te tai nijor fishery te gusi kena ki khabole paribo etu ase. Moi pani kheti dekhai dibo de. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro bazar para etu punchibole around ini 5 minute nishina lage. Lotobi bazar para na. Tu etu ase de mati. Pani kheti tu ase. Ete 1 bigha adha nishina ase. 1 bigha adha nishina ase pani kheti. To apni khan pani kheti portion ekla kinibo koile bi etu bi di dibo. Hoile bi minimum 1 bigha kinibo lage de. Mati tu 10 bigha ase na. To 1 bigha kinile bi upai nai, apni khan ke rasta free free para ulai kena di dibo. Hoile bi sizing tu kati kati kena ulai kena di dibo. Etu bi first come first basis de. Eku hera peri nai, first come first basis. Ahibi, kinibi, mati choose kuribi, enka kurina kati kati kena apni khan ke dibo. Hoile koa nishina minimum 14,400 square feet tu kinibo lage. Etu ase simple. 10,000 square feet tu nadibo. Tu minimum 14,400 square feet tu kinibo lagibo. To rupees 80 kuri kena apni maribi, tate para ulai jabo dam na. To 8800 square feet kurile to kiman ulai? Rupees 14,400 square feet kurile to rupees 11,52,000 rupees ulai de. Etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan ke contact kuri thakibi YouTube channel te na, number di kena ase. To alag alag budget pai jabo. Niuland district, Dimapur district, Chümoukedima district te de. Duita ase. Rasta tu ite para ahibo de entrance. To bhal bhal mati enka farmland lobo koile apni khan contact kuribole paribo. Aru poisa thaka manu khan ekbar pura bi lobole paribo. Nohoi to ek dui pura adha ase, ek pura lobo koile bi ni di dibo de. To ini, thank you so much, Naga Business and Solution. Lotovi village te ahi kena ase de. Four lane prai eta ahibole around 10-15 minute lagibo. Etu any 10 minute hi kobi. Thank you so much, Naga Business and Solution.